Kiban cara perjuangan masyarakat. Kita dimasak, ya, masak Iskandar Muda, Iskandar tanyoe bak tuboh. Madang kita pun mamu peue. Malek Mamu dia tu nyan, nyang udang nanggroe. Wali nanggroe tu nyan nyang kongkon apa. Maka jih kan, jadi, maksud jih, nam deh wali nanggroe kan nyan nyang peutheun hanjeuet kon nyang seuôn lagèe nyan. Nyoe hak Aceh, hak padan, paten Aceh, teutap ata Aceh. Kon nyan ilèe seuôn hanjeuet, hanjeuet peutheun. Tasli berarti kan? Ha. So? Wali nanggroe. Wali nanggroe. Ata harus di warna hitam putih kan. Oh, lagèe rupa jih kupiah asli. Langét hujan, landeng na beumpara, ureueng na beumpara, Allah lampu kami. Jadi kalau nyoe nyang hak harus dipatenkan maksudnya. Ha, nyoe nyang asli, nyoe nyang asli. Alèh mikam peue nyoe, peue makna warna, peue makna. Maka lôn peugah keu warna. Kuning warna. Kau dia ditanyong lewat ya? Nyan pemerintah pih nyang inoe siat. Ibarat nyoe pih susah bacut man. Hai, hai, subhanallah. Subhanallah. Sambilan ujoe. Ya, nah, ya. Nyoe, man, lom pi dah nyoe, na hasil nyoe, dah nyoe, na péng ka na tajak, na seudeukah tajak malam Jumat, tajak. Tajak. Lah, bak menjadi taklim, na, hanya kamu tadi kan, nyoe leumpang tadi, nyoe leumpang tadi, Berkah, ni. Man, pada kamu punya, peujuang jih ureueng nyang rayeuk anggota-anggota dewan di kabupaten nyang hana peduli keu ata nyoe nyang ka itamong ata keu tiruan nyan, berarti gobnyan lah nyang geutem masyarakat. Gobnyan nyang poh masyarakat. Meunyoe gobnyan geupeujuang si kamoe masyarakat, hanjeuet nyan. Untuk biak hak paten Aceh laju nyoe ata Aceh hanjeuet tiru lé ureueng laén. Meunyoe jih dipeugah laén, meuntu laén peuduek, hanjeuet cok tiruan bungong ata awak kamoe, ata kamoe Aceh. Nyoe hak Aceh. Nyan ureueng nyang peugah peujuang lah, kamoe ék na ék meujak. Meujak pih ngon ulèe meujak. Ngon bungong musoh. Ék na meujak, ék na meujak. Nyang po-po keunoe jih kau nyan. Nyan ureueng nyan inoe sipit peuék juga bak grup nyan. Ureueng nyan na guna perjuangan kepada masyarakat. Kiban cara perjuangan masyarakat. Trép that yue masak Iskandar Muda, Iskandar tanyoe ka geuseuôn. Ka lheueh geuseuôn kupiah lé Iskandar Muda, hana sapeue pih khusus ata tungkôb nyan, ata kupiah tungkôb di tungkôb meulasah rawa di kupiah. Tapi uroe nyoe ka dipoh lé ata gob. Nyan jipeuék sigoe nyan bak grup awaknyan hanjeuet lagèe nyan. Peue na setuju masyarakat nyan awak anggota dewan, bupati-bupati pemerintah Aceh? Peue geupoh masyarakat, peue geupeujuang? Ka tanyong jih sigoe bak grup. Enggak. Bèk sampai ditugom lé awak gob. Maaf, hanco awak kamoe pat nyang phon peujuang lé nenek kamoe, indatu kamoe nyang ka na hak trép. Kiban, hai, meusti Aceh, ata promosi, ata tiruan nyan. Jadi awak nyoe meusti nyang keuncong-keuncong kamoe lheueh cit trép-trép kan. Hana lé geuh tarék. Nyoe beureukan kamoe kai tarék, meusti jih na lah laju tarék, asai lheueh laju jak, asai lheueh laju na awak cok. Kamoe dum. Hana lé awak cok kaya ikan na. Kaya nyang tiruan jih, ya? Ha, ka leubeh-leubeh tuan hana saboh kampung ka kupiah nyan. Covid lagi. Nyang keu gara-gara ata tiruan nyan. Sayang, karena promosi Jawa Barat jadi dipeugah janjian. Paleng na lheueh tapeugah bèk lé keu lagoe. Sibuleuen dua boh lheueh tapeugah meulayu phon takoh hijau, bibinoe koh hijau. Koh hijau bibinoe kan dak ingat kan? Koh hijau bibinoe nyan sarok peugah beuntuk bungong. Nyan peugah bungong pagang, bola nyan pagang-pagang. Nyan barô phon pakat ilôn, puta peue, puta dulôn. Puta dulôn lom. Dudoe keupada puta kapeue, puta dulôn. Hei, kapeue zaman lé kiban. Payah tai pakèk ngon datong ka muka. Mata-mata teukabeue. Asai kapeue jumpa mata. Maka watèe meukah kamoe kan lhèe reutôh meuhai that. Nyang neupike hèk neueu bak buku hana meuhai lhèe reutôh. Bak neukira, bak hèk meupubuet, bak meupubuet phon, bak meukoh ija, bak meuputa gapeue, bak meucok, hana meuhai lhèe reutôh. Cuma kan. Sibuleuen dua boh. Ka sampai na kalender lah.